laso aphuthak nangli non haiji pusi bang rat atum ningje ahut si laso aphuthak ningje tha. Rat atum jongsi kaningje pura ahok lo. Nelitum rat along si atum. Nangli pu ahok lo, nangliphan choro lo, nangli ahokpet media person lo, nangliphan choro si. Te nangli ahokpet abang ahok abe dunde. Non Karbi Anglong arat atum abangke, je aning kehang abangke, samjin pen kemang kiru akam le chun. Hemprek pen chenglok, lapen ke kachingthur asai angdeng tame, lapen ke voreng avarsai tame, lahai aphuthak tame, rat atum kaningje abangke samjin pensi chun. Hemprek kehang ta ilitum theklonglo, 1986 ahut. Hemprek kehang amen pen Karbi jan jan amusi kachechok kachetheng, hemrit kachipri, areng kesonang, epran kenam nang anta dolo. Neli methang anta Hemprek amen pen neli rengsopik. Oh, jail anta jang nanglo neli methang kachipri jonni ra. Seta kechunji theklongle lang. Pini Hemprek amen pen laso pirthe pen kachi-o nang atum dopiklo. Adai avepin pen Hemprek amen pen kipi nang atum penan abang puang pi. Ta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi mathalo, je latum aphan, a family atum aphan lakh ko ko pinangji pusi neli bang 200 sose aphai atum aphan lakh ko ko tangka neli Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi. Lasi non apor Karbi Anglong arlo kedo arat atum non kenangsot in West Karbi Anglong tovar keman me aphuthak nang. Lasi non nangli nangkarjumi salo labang. Dak Hamren pen chenglok, Diphu ason dak Hamren a-town dak neli estimate bonai thailo, election aphrang aphrang. Dak four lane lapen divider lapen street light, high mast light, footpath, drain lapen railing, lahai keklem ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen isi asai angdeng teng helo. Lapen ke West Karbi Anglong Kopilangso baida pen chenglok, Morap pen chenglok, tovar penan kaheno, lahai tovar atok ano kapeleng aji aphan ningkan pho, rat jongsi ahirjume nangpi, rat jongsi hirjume aphan ahirjume nangpi pen Karbi Anglong Autonomous Council along nangtoi, lahai keklem ponji aphan. Lapen ke jongjung, jongjung akeng kacharjapji aphan, methang akeng, methang kacharjapji aphan, lahai tame self dependent, lahai tame klem ponji aphan, itum Karbi Anglong Autonomous. Ano no Amri havar along si kechelang ni kenangsot, parnisi tame inut pregnant pensi chilot do, lasi aphuthak prapjin pen. Nelitum prapjin pen dak model hospital kebi ponji aphan state government pen chingvai anlo, prapjin pen klempo, lapen ke Umpanai pen Chinthong, la hini adak along, ladak nelitum isi Degree Government College an isi Prime Minister kehai, laso anijok kesom ateng pen daksi nelitum prapjin pen Government College nelitum dak kim ponpo. Mama.